Kazimierz Mazur nie żyje. Pamięć aktora publicznie uczcił jego syn, Kazimierz Mazur. Aktor znany z serialu Na Wspólnej zamieścił w mediach społecznościowych poruszający wpis. W środę media obiegła smutna informacja o śmierci Kazimierza Mazura. Aktor znany z roli Tomasza Niechcica w filmie i serialu Noce i Dnie oraz występów M. Inne w Barwach Szczęścia czy Plebanii zmarł w wieku 74 lat. O odejściu Mazura poinformowała agencja Wink Management. W opublikowanym w mediach społecznościowych wpisie jej przedstawiciele pożegnali aktora, składając również kondolencje jego rodzinie i bliskim. Kazimierz Mazur był dwukrotnie żonaty, aktor od 20 lat był mężem kompozytorki Katarzyny Gartner, wcześniej związany był natomiast z Beatą Bogdańską Mazur. Pierwsze małżeństwo aktora zaowocowało narodzinami syna Kazimierza, który postanowił pójść w ślady ojca i zawodowo związał się z aktorstwem. Mazur na przestrzeni lat wystąpił w licznych popularnych produkcjach filmowych i telewizyjnych, wielu widzów może go również kojarzyć z roli Kamila Hoffera w serialu Na Wspólnej. Niedługo po tym, jak media obiegły doniesienia o śmierci Kazimierza Mazura, jego potomek postanowił publicznie pożegnać ojca. Aktor opublikował w mediach społecznościowych wzruszający wpis, w którym uczcił pamięć zmarłego. Kazimierz Mazur udostępnił w sieci nagranie, na którym możemy usłyszeć prezentowany przez jego ojca wiersz i opatrzył je osobistym podpisem. Dziś odszedł mój największy przyjaciel, tata, wybitny aktor, kochany człowiek. Kazimierz Mazur. Przemierzaliśmy razem noce i dnie. Dobranoc, mój kochany, tym pięknym wierszem pożegnał się z nami, posłuchajcie. Dobranoc mój książę. Czytamy na profilu aktora. Kazimierz Mazur udostępnił również w sieci dwie grafiki upamiętniające zmarłego tatę. Za pośrednictwem jednej z nich aktor poinformował, że jego ojciec odszedł po walce z chorobą. Dziś nad ranem, po długim zmaganiu się z ciężką chorobą zmarł ukochany mąż, ojciec, dziadek. Spokój jego pięknej duszy. Żona Katarzyna Gartner oraz syn Kazimierz Mazur z rodziną, czytamy. Można odejść na zawsze, by stale być blisko. Kazimierzowi Mazurowi, aktorowi, reżyserowi, producentowi i wydawcy, a nade wszystko wspaniałemu człowiekowi. In memoriam, napisano w kolejnym wpisie na profilu aktora. Pod postami Kazimierza Mazura pojawiło się wiele kondolencji ze strony rodzimych aktorów. Wyrazy współczucia aktorowi przekazali m.in. Joanna Jabłoczyńska, Ewa Gawryluk czy Olaf Lubaszenko.
wyrazy współczucia oraz niech mu będzie lekko, ściskam, napisała Maja Hirsch. Serce pęka. Miałeś wspaniałego tatę. Wyrazy współczucia dla całej rodziny, przyjacielu, dodał Łukasz Płoszajski. Ogromnie współczuję. Moje kondolencje, napisała Aleksandra Popławska. Bardzo mi przykro, napisał pod jednym z postów Adam Fidusiewicz. Kochany, przyjmij wyrazy głębokiego współczucia, dodał Lubaszenko. Zobaczcie, jak Kazimierz Mazur pożegnał ojca, Kazimierza Mazura.